Республикӑри профессиллӗ театрсенче артистсем шкул ачисемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Ҫапла вӗсем ҫамрӑксене культура пурнӑҫне явӑҫтараҫҫӗ, асамлӑ сцена тӗнчине илӗртеҫҫӗ. Ҫак кунсенче пултарулӑх ушкӑнӗ Вӑрмарти Герман Егоров ячӗллӗ шкулта пулчӗ. Республикӑри театр ӗҫченӗсен союзӗ шкулсенче тӑтӑшах ӑсталӑх урокӗсем ирттерет. Артист ӗҫӗ кӑсӑк. Ку е вӑл роле калӑпланӑ чухне сасса улӑштарма, илемлӗ хускалма пӗлмелле. Пӗрлешӳ ертӳҫи, Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗ Сергей Павлов тата Вырӑс драма театрӗнче ӗҫлекен Владимир Глушков сцена ӑсталӑхне шпагӑпа ҫапӑҫни урлӑ кӑтартрӗҫ. Питӗ ӗнентерӳллӗ саманта ачасем тимлесе пӑхрӗҫ. Унтан вӗсем пӗр-пӗрне хӗненӗ пек туса кӑтартрӗҫ. Чӑн-чӑн хирӗҫӳрен нимӗнпе те уйӑраймӑн. Пӗр-пӗр ватӑ ҫын рольне ҫамрӑк артист та выляма пултарать. Паллах, сӑнара калӑплама гример пулӑшать. Вӑл пит ҫинче пӗркеленчӗксем ӳкерет, шур сухал ҫыпӑҫтарать тата ытти те. Чӑваш академи драма театрӗнчи Наталья Спиридонова гример хӑш-пӗр ачан сӑн-питне палламалла мар улӑштарчӗ. Вӗсене кура ыттисем те хӑйсене сӑрласа яма ыйтрӗҫ. Питӗ ҫӑмӑл интереслентерме, мӗншӗн тесен ачисем хӑйсем тем те пӗлесшӗн. Вӗсене питӗ интереслӗ, вӗсем питӗ кӑсӑкланаҫҫӗ ҫак япалапа. Халӗ ӑнланнӑ тӑрӑх вӗсене пурне те питӗ килӗшрӗ. Вӗсем вӑл ӗҫлесе пӗтернӗ хыҫҫӑн та тусар-ха тархасшӑн, киле ҫам пек каятпӑр тесе калаҫҫӗ. Питӗ лайӑх. Тӗлпулура артистсем хӑйсемпе паллаштарчӗҫ, вӑйӑсем, викторинӑсем ирттерчӗҫ. Хӑш артиста пӗлетӗр тесе ыйтсан вӗренекенсем тӳрех хӑйсен ентешне, Пысӑк Енкассинче ҫуралса ӳснӗ чӑваш тата Раҫҫей халӑх артистне Нина Яковлевӑна аса илчӗҫ. Республикӑра ултӑ профессиллӗ театр. Ачасемпе тӗлпулӑва кашни учрежденири сцена ӑстисем килнӗ. Ку питӗ усӑллӑ пулчӗ, мӗншӗн тесессӗн вӗсем пирӗн профессипе паллашрӗҫ. Тен, вӗсем хӑйсем валли ҫул уҫасшӑн пирӗн профессипе, артист ӗҫӗпе. Ҫавӑнпа та артист ӗҫӗ вӑл, паллах, вӑл ирӗклӗх. Вӗсене ирӗклӗ пулма хӑнӑхтаратпӑр ҫак тӗлпулусемпе пӗр хӑйсене ирӗклӗ тытма хӑнӑхтаратпӑр тата, мӗнле калас та, ну, пултарулӑх енчен вӑл питӗ вӗсене пулӑшса тӑма пултарать малашне тесе шутлатпӑр. Шкула килмелле артистсен. Шкулта вӗт-ха пирӗн профориентаци енӗпе те нумай ӗҫлетпӗр эпир. Кӑҫал эпир пирӗн шкулта театр тата ачасем ятлӑ проект уҫрӑмӑр, республиканский проект ӗнтӗ вӑл. Вот ҫав проекта ӗнтӗ аталантарас тесен ҫав пек артистсем килни питӗ те питӗ лайӑх япала. Ачасем не питӗ килӗшнӗ паян, тӗрлӗ сценкӑсем. Сцена ҫинче пуканене чун кӗртме те пысӑк ӑсталӑх кирлӗ, терӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Геннадий Кириллов. Шӑпах пукане театрӗнче нумай ҫул тӑрӑшаканскер ачасене ӗҫри вӑрттӑнлӑхсем пирки хавхаланса каласа кӑтартрӗ. Тӗлпулу хаваслӑ иртрӗ. Ун хыҫҫӑн вӗренекенсенчен чылайӑшӗ театра кайса курас кӑмӑл ҫуралнине пӗлтерчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Зоя Яковлева.